Nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, hnub no kuv yuav coj nej mus saib lub zos Huaib Qhab. Yog ib lub zos uas muaj koob nrov npe thiab yog ib lub zos uas nrug deb nyob rau ntawm nroog mus yog ntawm 30 tawm kilomev. Yog li ntawd ntawm no yog lub zos Huaib Qhab muaj niam txiv laj mej pej xeem nyob raws kev. Tsis tas li ntawd xwb lawv kuj khwv noj khwv haus nyob rau hauv zej hauv zos. Yog li ntawd leej twg ho tsis tau pom lub zos Huaib Qhab no kuv yuav coj nej mus saib thiab mus ncig thiab seb txoj kev zoo li cas. Nyob rau tam sim no kev khwv noj khwv haus ntawm lawv, lawv kuj muaj dej zoo los siv lawm, thiab muaj dej zoo coj los haus lawm. Yog li ntawd lawv thiaj li los nyob rau lub zos ntawm no txhawm rau hais tias kev khwv noj khwv haus nyob rau ntawm lawv. Yog li ntawd ntawm lub zos no yog ib lub zos uas nyob raws roob los yog laj roob yam peb Hmoob hais. Nyob raws laj roob lawv kuj nrau kev raws li no. Yog ib lub zos uas muaj niam txiv laj mej pej xeem kuj nyob coob kawg nkaus li lawm, li ntawm 30 tawm 8 neeg lawm. Yog li ntawd lub zos no yog ib lub zos uas thaum ub lawv hais tias yog zos Roob Thuv. Zos Roob Thuv nws kuj muaj thuv thiab muaj ciab ntau kawg nkaus. Nyob rau tam sim no hauv no nws kuj tseem muaj ib kuag uas yog tseem yog ciab thiab yog thuv. Vim hais tias nyob rau yav ntuj qub qab cov laus lawv kuj tau muab cov ciab cov thuv no ntov coj los ua vaj ua tsev ces lawv kuj muab luaj ua teb lawm thiab, thiaj li ua rau tej ntoo ciab ntoo thuv no kuj tag lawm zuj zus. Los rau tam sim no lawv kuj muab ua liaj ua teb lawm thiab ces kuj tshuav tsis ntau lawm, kuj tshuav me ntsis ib yam nkaus cov nej pom hauv no lawm xwb. Yog li ntawd lub zos Huaib Qhab no nws kuj tsis yog hais tias yog lub no tiag, lub no yog ib lub zos Roob Thuv. Lub zos Huaib Qhab nws yog ib lub zos uas qub zog nyob rau sab xis uas kuv tsis tau thaij rau nej saib ntawm no. Nws nyob rau sab ntawm no rau puag tid kuj deb kawg nkaus. Yog li ntawd ib pliag kuv mam li rov qab muab tsom mus rau sab uas qub zog rau nej saib txhawm rau kom nej pom hais tias lub qub zog Huaib Qhab ntawd nws nyob rau ces twg lawm tiag. Niam txiv kwv tij neej tsa, vam thiab cia siab hais tias leej twg uas nyob rau sab Noom Hej los yog sab Xeev Khuam no yuav paub hais tias lub zos Huaib Qhab los yog lub zos Roob Thuv no nyob rau qhov twg. Lub zos no yog ib lub zos uas niam txiv laj mej pej xeem khwv tau nplej tau pob kws ntau kawg nkaus. Vim hais tias nyob rau cheeb tsam av no yog cov av liab, cog nplej thiab cog pob kws ces nws zoo heev. Nyob rau sab no uas yog sab tig rov qab mus rau sab uas qub zog Huaib Qhab los yog hais tias lub zos Hib Khab thaum ub lawv ib txwm nrov nrov los yog hais tias cov Hmoob uas tawg rog es khiav los nyob rau sab Fib Khav Fib Kham los yog hais tias Huaib Qhab no. Yog li ntawd nyob rau tam sim no lawv kuj tau tsiv los lawm, lawv nyob rau puag tim sab xis uas lub roob siab siab sab tim no. Nws tsis yog lub sab tim ub, lub sab tim ub uas yog Nyab Laj sab lawm. Nyob rau tim daim teb daj daj uas sab xis muaj ib tsob ntoo me me puag tom no, tej zaum nej ntsia zoo zoo nej yuav pom thiab yuav paub hais tias nyob rau qhov twg lawm. Yog li ntawd lub zos no yog ib lub zos uas thaum ub yog ib txwm yog Hmoob Nyab Laj los. Tawg rog ces Hmoob Nyab Laj khiav sab Nyab Laj los ces los nyob rau lub zos Hib Khav Fib Kham, lub zos Huaib Qhab no. Yog li ntawd lub zos no yog ib lub zos uas muaj laus neeg nyob coob kawg nkaus, lawv thiaj li tsis khiav mus nyob rau nram nroog los yog mus nyob rau lwm lub zos lawm. Vim hais tias kev khwv noj khwv haus nyob rau ntawm no liaj teb tej los yog nplej pob kws tej zoo heev lawv thiaj li tsis khiav. Lawv thiaj yuav nyob zov tej av no txhawm rau cog qoob cog loo vim hais tias mus nyob rau lwm qhov lawm los yeej yog hais tias yuav rov qab khwv noj khwv haus los yog hais tias yuav mus khwv noj khwv haus rau tej liaj tej teb xwb thiab ces lawv thiaj li nyob ntawm no xwb. Tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, vam hais tias nej yuav nyob rau cheeb tsam ze ntawm no nej yuav pom lub zos no thiab nej yuav pom cheeb tsam no nej yuav paub hais tias qhov chaw no ua liaj ua teb zoo npaum li cas thiab niam txiv laj mej pej xeem nyob tau kaj siab npaum li cas. Yog li ntawd tsoom niam thiab tsoom txiv, vam hais tias hnub no kuv muab lub zos no coj los tso rau nej saib thiab nej pom. Tej zaum muaj tej tug kuj khiav mus nyob rau txawv teb chaws, muaj tej tug kuj yog hais tias khiav mus nyob rau nram nroog los yog deb lawm es nej rov qab pom no tej zaum nej yuav rov qab xav txog nej lub zos, thiab nej pom no lawm tej zaum nej kuj tseem nco nco nej tej qub liaj qub teb los yog tej qub nkauj qub nraug los yog tej qub kev uas nej niaj hnub taug mus tua nas tua noog, los yog nco los yog pom nej tej qub vaj qub tsev tej zaum nej kua muag kuj los los kawg nkaus li thiab. Tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, yog nej rov qab pom dua ntshe nej yuav xav xav rov qab los nyob los yog los saib hais tias nyob rau tam sim no tej vaj tej tsev tej lawv kuj pauv tshiab tag lawm, lawv kuj rov qab ua dua tshiab. Tsev kuj zoo thiab lawv kuj rov qab los nyob, lawv kuj muaj nyiaj lawm, lawv nrau tau pas ntses, nrau tau vaj tau tsev, tau av tiaj av tus nyob lawm. Yog li ntawd leej twg rov qab los nyob ntshe yuav rov qab xis nyob los yog tias yuav rov qab xav rov qab los nyob, rov qab los ncig yus tej qub teb qub chaw los yog tej qub vaj qub tsev lawm thiab qhov no yeej. Ntawm no yog kuv tuaj thaij thaum hnub tim 12 lub 2 hlis ntuj xyoo 2021. Lub sij hawm no tab tom yuav rov qab txog rau lub caij ntuj nag los yog hais tias lub caij kaus hmab kaus ntoo yuav rov qab hlav thiab. Yog li ntawd tseem pom tej nroj tsuag no nws tseem khub khub av daj daj kawg nkaus li vim hais tias txoj kev no yog ib txoj kev av xwb, es nej thiaj li pom tej nroj tsuag tseem zoo li no.